todo cero, totalmente sano, pero fue víctima de todo lo que pasó. Nosotros no queremos justicia para saber la verdad. Nadie espera que alguien que vaya a ver música vuelva muerto a tu casa, y una hija quede sin un padre presente, un padre trabajador, y no era un cualquiera. Y saber la verdad es lo que piden los familiares que han llegado a esta reconstitución de escena de mucha pena, de mucha angustia, víctimas fatales que dejó esta tragedia. Ocurría el 16 de abril, ya a 6 meses de esta investigación. Entonces los familiares aún siguen exigiendo justicia y veremos obviamente las razones de cómo ha sucedido esta reconstitución de escena. Y finalmente qué pasará con estos 4 imputados en este lugar. Acá estamos en el centro de Santiago de Alcalde. Los ganadores, los delitos de la familia. Gracias, Manuel, por la información. Por supuesto, vamos a tener detalles en Tele 13. Y un panorama distinto al que solían tener la noche del sábado, vivir una familia de Puente Alto.